Hay lugares en el mundo, muy lejos de las ciudades ruidosas, donde las montañas tocan las nubes. Son tan altas que el aire siempre es fresco, y la neblina baja por las tardes, cubriendo todo con un manto blanco y suave. Si miras desde la cima de una de esas montañas, no ves edificios ni carreteras, solo un mar infinito de árboles. Un verde profundo, un verde que parece respirar. Es la selva. La gente que vive cerca, en pequeñas casas de madera y tejas de barro, respeta mucho ese lugar. Saben que la selva no es mala, no, pero es antigua, muy antigua, y tiene sus propias reglas. Imagina que estás allí, en una de esas casitas, justo donde termina el potrero y comienza el monte. Es de noche. La noche en la montaña no es silenciosa, es un concierto de sonidos suaves. Las chicharras cantan su canción monótona, un zumbido constante que te arrulla. Las ranas pequeñas, escondidas entre las hojas húmedas, contestan con un sonido delicado. A lo lejos, muy a lo lejos, un búho canta y su voz es como un eco suave que se pierde en la distancia. El aire huele a tierra mojada, a orquídeas que solo abren en la oscuridad y un poquito al humo de leña que se escapa de la chimenea. La gente de allí trabaja duro durante el día. Cuidan el café, cortan la caña en el trapiche, arrean el ganado. Cuando el sol se esconde detrás de las montañas y el cielo se pinta de naranja y morado, todos regresan a sus casas. Comen algo caliente, tal vez una arepa con queso y un agua panela. Hablan bajo, sentados en los corredores, mientras miran cómo la oscuridad se traga el paisaje. Y luego, uno por uno, se van a dormir. Se envuelven en cobijas gruesas porque el frío de la montaña entra por las rendijas. Y escuchan los sonidos de la noche. La mayoría de los sonidos son amigos. Son los sonidos de siempre. Pero los abuelos, los más viejos, dicen que hay que saber escuchar. Dicen que cuando la noche es muy oscura y la neblina es muy espesa, hay otros sonidos. Sonidos que no pertenecen a ningún animal conocido. Y es entonces cuando, en voz muy baja, casi en un susurro para no despertar el miedo, alguien menciona su nombre. Dicen, la patasola. No lo dicen como si fuera un monstruo. No es un cuento para asustar niños y que se acuesten temprano. Lo dicen con respeto, con una especie de tristeza, porque la historia de la patasola no es una historia de maldad, es una historia de dolor. Un dolor tan profundo, tan antiguo, que se quedó anclado en esas montañas y aprendió a caminar. Se cuenta que hace mucho, mucho tiempo, en una de esas fincas cafeteras vivía una mujer. Era, dicen, la mujer más hermosa que jamás había pisado esas tierras. Su cabello era negro como la noche sin luna y sus ojos brillaban como los cocuyos en la oscuridad. Los hombres del pueblo y de las veredas vecinas se detenían solo para verla pasar. Pero su belleza, dicen los abuelos, le trajo una gran pena. No se sabe bien qué pasó. Las historias cambian con el viento. Algunos dicen que fue un esposo celoso. Otros dicen que fue un patrón malvado que la deseaba. Otros que fueron varios hombres que, enceguecidos por su belleza, la siguieron al monte. La historia que se cuenta en susurros, la que se cree de verdad, es que sufrió una gran traición. Una violencia tan terrible, nacida de los celos y la maldad de los hombres, que en la tragedia, su pierna fue arrebatada. Herida y con el corazón roto, no por el dolor físico, sino por el dolor del alma, se arrastró como pudo hacia lo único que no la había juzgado, la selva. Se internó en el verde espeso, donde los bejucos cuelgan como cortinas y el sol apenas toca el suelo. Y la selva, que lo ve todo, que lo sabe todo, sintió su dolor. Y en lugar de dejarla morir, la selva la abrazó, la acogió. Poco a poco, dicen, la mujer dejó de ser mujer. El musgo creció sobre su piel para curar sus heridas. Su cabello se enredó con las raíces de los árboles. Sus ojos se acostumbraron a la oscuridad total. Y su dolor, su inmensa tristeza, se convirtió en algo más. Se convirtió en la voz de la montaña. Pero la selva no pudo devolverle lo que había perdido. Y por eso dicen, ella camina, o mejor dicho, salta en un solo pie. Por eso la llaman la patasola. Cuando los campesinos están en sus camas, escuchando la lluvia suave sobre el techo de zinc, a veces el canto de las chicharras se detiene, de golpe, como si alguien hubiera apagado el sonido. Y en ese silencio profundo se oye. No es un ruido fuerte, es un sonido hueco, hop, un silencio largo, tan largo que dudas si lo oíste. Y luego es el sonido de un solo pie saltando sobre la hojarasca mojada. Lento, constante, rítmico. A veces el sonido viene acompañado de otra cosa,
Un lamento. No es un grito de terror. Es un quejido suave. Un lamento tan triste, tan lleno de soledad que a quien lo escucha se le arruga el corazón. Suena como una mujer perdida, llorando en la oscuridad, pidiendo ayuda. O a veces, dicen los que más saben, imita la voz de alguien que quieres. La voz de tu esposa o de tu madre, llamándote desde el monte. Ven, ayúdame, estoy aquí. La gente de las fincas sabe que no hay que contestar. Saben que no hay que salir a mirar. Cierran los ojos más fuerte, se tapan con la cobija hasta la cabeza y rezan en voz baja. Porque la patasola no busca hacer daño. No es como el tigre o la serpiente. Ella no busca la carne. Ella busca compañía. Busca a los hombres, especialmente a los que caminan solos por el monte, los leñadores, los cazadores, los que se desvían del camino. Ella los siente. Siente el calor de su vida y tal vez, en su memoria antigua de mujer, recuerda la traición. Imagina a un hombre, un arriero, que regresa tarde a su casa. La neblina es tan espesa que apenas puede ver sus propias manos. Está cansado. Solo quiere llegar, tomar algo caliente. Y de repente la oye. Oye el llanto de una mujer. Un llanto suave, desesperado, que parece venir de entre los árboles de yarumo, esos que tienen hojas blancas por debajo. El hombre se detiene. Su mula se pone nerviosa, patea el suelo. ¿Quién anda ahí?, pregunta él, aunque su voz tiembla un poco. Y el llanto responde: ayúdeme, buen hombre. Me he caído, me he lastimado. El corazón del hombre se debate. El sentido común le dice que siga su camino, que nadie en su sano juicio estaría en el monte a estas horas. Pero el llanto es tan real, tan triste. Parece una muchacha joven. Él se baja de la mula, amarra las riendas a un tronco. Ya voy, no llore. ¿Dónde está? Aquí, más adentro. Susurra la voz. El hombre saca su machete, más para alumbrarse el camino que para pelear. Corta unas hojas, se interna 2-3 pasos. La neblina lo envuelve, ya no ve el camino. ¿Dónde?, vuelve a preguntar. Hop escucha el sonido muy cerca. Hop levanta su linterna, si es que lleva una, o el mechón de petróleo, y la luz ilumina nada, solo árboles. Árboles cubiertos de musgo que parecen caras tristes. Estoy aquí, dice la voz, pero ahora suena diferente. Suena más ronca, y ya no suena como una muchacha. Suena antigua. El hombre siente el primer escalofrío. Un frío que no es de la montaña, sino un frío que le nace desde adentro. Quiere darse la vuelta, correr hacia su mula, pero ya no sabe dónde está el camino. La selva que hace un minuto era su hogar, ahora es un laberinto. Hop. El sonido está detrás de él. Hop. Ahora está a su izquierda. Él no la ve. Dicen que casi nadie la ha visto. Verla es lo de menos. Lo terrible es escucharla. Es sentirla. Es saber que está ahí, en la oscuridad, moviéndose en un solo pie, rodeándote. El hombre empieza a caminar más rápido, pero las ramas parecen agarrarlo. Los bejucos se enredan en sus pies. El barro es espeso. Y el sonido no se detiene. Hop, cada vez más cerca. Y el lamento se convierte en una risa. Una risa suave, burbujeante, como el agua de un arroyo oscuro. Una risa que le hiela la sangre. Dicen que la patasola no te ataca con garras ni dientes. Su poder es otro. Ella te encanta, te confunde, te marea con su risa y su llanto, te hace caminar en círculos, te lleva cada vez más profundo, donde la selva es más espesa, donde los árboles son tan altos que la luna nunca se ve. El hombre camina y camina, llamando, pero su voz se apaga. El sonido de su salto es lo único que escucha, hasta que su mente se cansa, su cuerpo se cansa, y él simplemente se sienta. Se recuesta contra un tronco agotado, y mientras el sonido de un solo pie se aleja, suavemente, hop, él cierra los ojos. Solo un momento, solo para descansar. Cuando la gente del pueblo lo encuentra, días después, si es que lo encuentran, dicen que parece dormido. Tiene una expresión tranquila, pero está helado, y alrededor de él, en el barro, no hay huellas de tigre ni de serpiente, solo la marca de un pie, uno solo, una y otra vez hundiéndose en la tierra. Los abuelos dicen que la selva se lo quedó, que la patasola lo encontró, y como no puede amar, al menos puede tomar su compañía. Se llevó su calor y le dejó la paz fría del monte. Por eso, en las noches de neblina, nadie camina solo.
La gente se queda en sus casas, escuchando el viento, escuchando la lluvia y escuchando ese otro sonido, ese hop, rítmico. No es un sonido de miedo, es un recordatorio, es el latido del corazón de la montaña. El recordatorio de una tristeza muy antigua que todavía busca algo que perdió. Y mientras escuchas ese sonido lejano, te acurrucas más en tu cama. Sientes el calor de las cobijas. Estás a salvo, estás en casa. Y el sonido hop se vuelve parte de la noche. Se mezcla con el zumbido de las chicharras y el canto lejano del búho. Se vuelve un arrullo, un sonido para dormir. Un sonido que te recuerda que estás lejos, muy lejos, en un lugar donde la magia y la tristeza todavía caminan de la mano, y donde la noche está viva. La neblina baja aún más. Ya no se ven las luces de las otras casas, solo tu propia ventana, empañada por el frío. El silencio se hace más profundo, roto solo por el goteo del sereno sobre las hojas de plátano. Y muy a lo lejos, casi imaginándolo, crees escucharlo otra vez. Hop es el sonido de la soledad de la montaña. Y te duermes tranquilo sabiendo que ella está afuera y tú estás adentro. El sueño en la montaña es diferente. No es como el sueño de la ciudad, ligero y fácil de romper. Es un sueño pesado, denso, como si te arroparas con la misma neblina. Te hundes en el colchón y el frío de afuera solo hace que el calor de las cobijas sea más agradable. Te duermes y el mundo de la casa desaparece. Pero el mundo de la montaña, ese, apenas despierta. Mientras tú duermes allá afuera en la oscuridad, ella sigue su camino. La patasola no necesita la luna para ver. Sus ojos, dicen, son como los del jaguar. Ven el calor de las cosas. Ve el rastro caliente que dejó el armadillo al esconderse en su cueva. Ve el brillo pálido de los hongos que crecen en los troncos caídos, esos que alumbran con una luz verde y fantasma. El monte para ella no es oscuro. Es un mapa de olores, de temperaturas y de ecos. Se mueve con un ritmo que hipnotiza. Un salto. Y otro. Y otro. No es un salto apurado. Es un salto medido, paciente. Su único pie, dicen los que creen saber, se ha vuelto fuerte como la raíz de un ceibo. Se agarra a la tierra, a la piedra, al musgo resbaladizo, sin hacer casi ruido. El único sonido es el impulso. Ese sonido hueco, cuando su peso se levanta y vuelve a caer. Hop. Los animales la conocen. Cuando ella se acerca, los micos de noche, que siempre están jugando en las ramas altas, se quedan quietos. Se abrazan a sus crías y la miran pasar por abajo, como una sombra más larga que las otras. No le tienen miedo, no como le temen al tigrillo. Le tienen respeto. Saben que ella no es de su mundo. No caza para comer, no duerme para descansar. Ella solo es. Incluso el jaguar, el rey del monte, si huele su rastro. Un rastro extraño que huele a mujer y a tierra mojada, a orquídeas y a algo muy, muy viejo. El jaguar prefiere cambiar de rumbo. Hay un acuerdo silencioso en la selva. Ella es la tristeza, y la tristeza tiene su propio territorio. Ella camina y camina noche tras noche. ¿Qué busca? Los abuelos dicen que busca lo que perdió. Y no es solo su pierna. Busca su vida. Busca la memoria de cómo era ser una mujer completa. Cómo era caminar con 2 pies. Cómo era sentir el calor del sol sin que la piel le doliera. Cómo era amar. Por eso, dicen, su lamento es tan triste. Cuando se detiene en un claro de la selva, donde la luna sí entra y pinta el suelo de plata, a veces levanta la cara al cielo. Y de su garganta sale ese sonido. Ese lamento que no es de este mundo. Es el dolor de 1000 noches de soledad, todo junto en un solo suspiro largo. A veces se acerca a los ríos. Le gusta el sonido del agua. El agua que corre es lo único que parece entenderla. El río también es antiguo, también está solo y también sigue un camino sin poder detenerse. Imagina un riachuelo, una quebrada que baja de la montaña. El agua es fría, tan fría que duele en los huesos. El agua golpea las piedras redondas y lisas y el sonido es constante, un murmullo que llena el aire. La patasola se acerca. El sonido del agua esconde el sonido de su pie. Sus saltos son silenciosos. Se sienta en una piedra grande, a la orilla, y dicen que se mira en el agua, pero no se mira la cara. Se mira el pie, su único pie.
y luego mira el espacio vacío donde debería estar el otro. Y es entonces cuando llora, no con lamentos, sino con lágrimas silenciosas. Y esas lágrimas, dicen, caen al agua y se convierten en piedras pequeñas y oscuras, piedras de la tristeza. Otras veces su soledad se convierte en algo más confuso. Se convierte en rabia. No una rabia mala, sino la rabia de la confusión. Recuerda a los hombres. Recuerda el filo del machete. Recuerda el dolor. Y cuando huele a un hombre cerca, su tristeza se vuelve una trampa. No todos los hombres que se pierden son encontrados. Hay historias de leñadores que se van solos al monte a buscar un árbol especial, un roble, un cedro, y se internan más de la cuenta. Cae la tarde, el sol se va y la neblina sube. El leñador se da cuenta de que está perdido. Todo se ve igual. Cada árbol es idéntico al anterior. Empieza a gritar: ¡Epa, compadre! ¿Hay alguien? Su voz se apaga en la espesura. La selva se traga sus palabras. Y entonces oye una respuesta: aquí, compadre, aquí estoy. La voz es la de su amigo, el que se quedó en el campamento. El leñador siente un alivio inmenso. Gracias a Dios, ¿dónde estás? Sigue mi voz, ven, le dice la voz. Y el hombre camina. Camina entre los bejucos, apartando las hojas gigantes de las platanillas. Ya voy, grita. Más adentro. Ven. Ya casi llegas, susurra la voz. El hombre camina por media hora, pero la voz siempre parece estar un poquito más lejos. Y él no se da cuenta de que la voz poco a poco está cambiando. Ya no suena tanto como su compadre. Suena más suave, más femenina. Ven, no tengas miedo. Ven. Cuando el hombre por fin se detiene, agotado, se da cuenta de dos cosas. La primera es que está en un lugar que no conoce. Un pantano, un tembladeral donde el suelo se hunde. La segunda es que la voz ya no viene de lejos. Viene de muy cerca, de justo detrás de él. Y antes de que pueda voltearse, escucha el hop. Y luego, la risa. Esa risa burbujeante como agua oscura que le dice que ha caído. No lo mata. Ella no necesita matarlo. Solo necesita su compañía. Lo deja allí. Encantado. El hombre se queda quieto mirando un punto fijo mientras ella se aleja saltando. Su cuerpo se enfría. Su mente se va a otro lugar. Se va al lugar donde vive la tristeza de ella. Y se queda allí, dormido para siempre, con los ojos abiertos mientras el musgo empieza muy lentamente a crecer sobre sus botas. Pero esta noche, mientras tú duermes, ella no está buscando hombres. Está tranquila. La luna está llena y la neblina no es tan espesa. Ella se mueve por las laderas, por los cafetales viejos y abandonados. Pasa entre los árboles de guayaba agria y su olor dulce le recuerda algo. Algo bueno. Un tiempo lejano donde ella recogía frutas en una canasta. Un recuerdo tan vago, tan pálido que es como el eco de un eco. Se detiene. Huele el aire. Huele el humo de leña. El humo de tu chimenea. Está lejos, pero el viento de la montaña le trae el olor. Huele a hogar, a calor, a gente durmiendo y siente envidia. Una envidia tranquila, una envidia sin rabia. Solo el deseo profundo de estar adentro, al lado del fuego con los pies secos, con los dos pies secos. Y empieza a moverse. No rápido, lento. Baja por la ladera, con cuidado. Cruza el potrero donde las vacas duermen de pie, rumiando. Las vacas levantan la cabeza, la miran pasar y vuelven a lo suyo. Saben que ella no es para ellas. Se acerca a la cerca de alambre que rodea tu casa. Tú, mientras tanto, estás en ese sueño profundo. Quizás estás soñando. Sueñas que caminas por un sendero lleno de hojas secas. Estás descalzo pero no sientes frío. El aire es fresco y huele a tierra mojada. En tu sueño escuchas un ruido, un hop. Miras al frente y entre la niebla del sueño ves una silueta, alta, delgada. Se mueve con ese ritmo extraño, no te da miedo. En el sueño las cosas son diferentes. Solo sientes curiosidad y una tristeza enorme. Una tristeza que no es tuya, pero que te llena por completo, como si te hubieras sumergido en un lago de agua fría. La silueta pasa de largo. No te mira. Sigue su camino. Tú te quedas quieto en tu sueño, sintiendo esa tristeza hasta que la figura desaparece en la niebla. Afuera de tu ventana, en el mundo real, ella ha llegado a la cerca. Se queda allí,
quieta, a unos 20 metros de tu casa. Mira la luz pálida que sale de tu ventana. Escucha el silencio de la gente que duerme. Escucha tu respiración tranquila, acompasada. Se queda 1 minuto, 2 minutos, 10 minutos. Simplemente mirando, recordando lo que era estar adentro. Luego levanta la cara al cielo, da un suspiro largo, tan suave que suena como el viento en las hojas, y se da la vuelta. Hop, se aleja de la casa, de la seguridad, del calor. Vuelve a subir la montaña, vuelve a su mundo, a la selva profunda, a la humedad, a la soledad, a ser la guardiana de la tristeza. El sonido se hace más y más lejano. Tú, en tu cama, te das la vuelta. El sueño de la figura triste se desvanece. Te acomodas mejor en la almohada y tu sueño se vuelve aún más profundo. La noche sigue. La luna empieza a bajar. Falta poco para las 4 de la mañana, la hora más fría, la hora más silenciosa. Es la hora en que el mundo contiene la respiración, esperando el amanecer. Y en esa quietud total ya no se oye nada. Ni chicharras, ni ranas, ni siquiera el viento, solo el silencio. El silencio que ella deja a su paso. El silencio de las 4 de la mañana es un silencio especial. Es el punto más bajo de la noche. La luna ya se ha ido a esconder detrás de los picos más altos y el sol todavía está a horas de distancia. Es un momento en que el mundo parece estar hecho de vidrio. Un solo ruido fuerte podría quebrarlo todo, pero no hay ruidos fuertes. Solo el goteo lento del rocío que cae de las hojas anchas del plátano y golpea el suelo con un ploc suave. El frío es ahora más agudo. Es un frío que se mete por debajo de las puertas, que enfría el piso de tierra de la cocina. En tu cama te acurrucas un poco más, buscando el último rincón de calor bajo las cobijas, hundiéndote en ese sueño pesado y sin imágenes. Allá arriba, en la montaña, la patasola siente el cambio. El aire, que olía a tierra mojada y a orquídeas nocturnas, ahora empieza a oler a algo más. Un olor limpio, afilado. El olor del amanecer que se acerca. Para ella, ese olor es una alarma. Más sutil que el canto de un gallo, pero mucho más urgente. La luz es su enemiga. No porque la queme, no. Es porque la luz trae el mundo de los hombres. Trae el ruido de los machetes, el calor del sol, el recuerdo de su dolor. La noche, la neblina. Esa es su cobija, es su refugio. Se mueve más rápido ahora. Ya no es el paseo lento y curioso de la medianoche. Ahora hay un propósito en su salto. Hop, hop. Su único pie se hunde en el musgo y la empuja hacia arriba, hacia la cumbre, lejos del valle donde duermen los humanos. Cruza el potrero en pocos saltos, silenciosa como una lechuza. Llega al borde del monte, donde los árboles se cierran como una pared. Y sin dudarlo, se sumerge en la oscuridad. Aquí adentro, bajo los árboles gigantes, la noche durará mucho más. La luz del sol tardará horas en encontrar el suelo, si es que lo encuentra. Ella conoce este lugar mejor que cualquier mapa. Para ella no es un laberinto, es su hogar. Sabe qué rama resistirá su peso, qué piedra es resbaladiza, dónde el suelo es falso y esconde un hueco. Sigue subiendo. Pasa al lado de troncos caídos que son tan grandes como una casa. Están cubiertos de hongos que brillan con esa luz pálida, verde y fantasma, iluminando su camino. Sube por laderas tan empinadas que un hombre tendría que usar las 2 manos para escalar. Para ella es solo un salto más. Hop. El aire aquí es aún más frío. Se empiezan a escuchar un sonido nuevo. Un murmullo bajo y constante. El sonido de mucha agua. Se está acercando a su lugar de descanso. No es una cueva. No es un nido. Es algo más escondido. Imagina una pared de roca, alta como un edificio, completamente cubierta de enredaderas y de hojas de helecho tan grandes como una persona. De la roca brota agua. 1000 hilos pequeños que resbalan por las hojas, haciendo que todo brille y gotee. Parece una cortina verde que llora. Detrás de esa cortina de agua y hojas hay una grieta, una entrada. La patasola se acerca. Aparta los bejucos mojados con su mano, que ya parece más una raíz que una mano, y entra. Adentro, el sonido del agua lo llena todo. Pero no es un sonido fuerte. Es un murmullo profundo, como el latido del corazón de la montaña. El aire es húmedo y huele a piedra mojada y a tierra muy, muy antigua. No hay luz, nada. Es una oscuridad total, suave y pesada como el terciopelo.
Ella salta una última vez, aterrizando sobre una roca plana y seca en medio de la oscuridad. Y ahí se queda quieta, no se sienta, no se acuesta, solo se queda de pie, en su único pie, perfectamente balanceada. Y espera, no se duerme. Dicen que ella nunca duerme. En lugar de dormir, ella escucha. Escucha el agua que corre por las paredes. Escucha las raíces de los árboles que crecen milímetros cada día sobre su cabeza. Escucha el latido de la tierra y recuerda, pero sus recuerdos ya no son claros, son como pedazos de un sueño. Recuerda el calor, la sensación del sol en la piel. Recuerda un color, el color rojo de las flores de cafeto. Recuerda una voz que le canta, hace mucho, mucho tiempo. Son recuerdos que ya no duelen. Son como piedras lisas en el fondo de un río. Han perdido sus bordes filosos. Son solo cosas que están allí. Afuera de su escondite en tu casa, el primer gallo canta. Es un sonido lejano que corta el silencio de la madrugada. Ese sonido es la señal. La noche ha terminado. En tu cama te mueves. Tu respiración cambia. El sueño pesado se empieza a disolver. Abres los ojos, pero en el cuarto todo sigue oscuro. Solo ves el contorno gris de la ventana. Y entonces lo hueles. El olor a café. Alguien más en la casa ya se levantó. Escuchas el sonido suave de la madera, el fogón de leña siendo atizado. Escuchas el agua que vierten en la olleta. Son sonidos tranquilos, sonidos de la vida, sonidos del día que empieza. El frío de la mañana te hace querer quedarte quieto, pero el olor del café te llama. Te levantas despacio. El suelo de madera está helado bajo tus pies. Te pones las alpargatas y sales al corredor. El aire te golpea la cara. Es frío, limpio y puro. Te despierta al instante. El cielo ya no es negro. Es de un color azul grisáceo muy pálido. Y hacia el oriente, por donde sale el sol, hay una línea delgada de color naranja. La neblina sigue abajo en el valle, como un lago de algodón. Pero la cima de la montaña justo frente a ti se ve clara. Oscura, pero clara. El dueño de la casa, un hombre de manos callosas y mirada tranquila, está de pie al final del corredor, con un pocillo de café humeante en la mano. Está mirando la montaña. «Buenos días», te dice en voz baja, sin voltearse. «Buenos días», respondes, y te acercas a su lado. El silencio entre ustedes es cómodo. Ambos miran el amanecer. Miran cómo el cielo pasa de gris a rosado y de rosado a un naranja brillante. El hombre toma un sorbo de café. «Noche tranquila», dice. «Muy tranquila», respondes. Él asiente. Sus ojos se mueven, bajan del cielo y miran hacia la cerca del potrero. Entrecierra los ojos un poco. «Voy a ver el ganado», dice. Deja el pocillo en la baranda y baja las escalas. Tú lo observas mientras camina por el pasto mojado. El rocío le moja los pantalones hasta las rodillas. Camina con calma. Llega a la cerca de alambre de púas. Revisa un poste que parece flojo. Lo mueve con la mano. Luego se agacha. Se queda mirando algo en el suelo justo al lado de la cerca. El barro está blando allí. Se queda quieto por un momento. Tú, desde el corredor, no puedes ver qué es. El hombre se levanta, despacio. No mira hacia la casa. Mira hacia arriba, hacia la selva espesa, hacia donde el sol todavía no ha llegado. Su cara no muestra miedo, solo respeto. Esa misma tristeza de la que hablan los abuelos. Se queda mirando la montaña un minuto entero. Luego, se da la vuelta y camina de regreso a la casa. Cuando sube las escalas, pasa a tu lado. ¿Todo bien?, preguntas. Él te mira. Sí, dice. Todo bien. El rocío ha sido fuerte. Entra a la casa a buscar más café. Tú te quedas pensando. La curiosidad te puede. Bajas al potrero siguiendo sus huellas. Llegas a la cerca al lugar donde él se agachó. Miras el barro. Ves sus huellas, las de sus botas de caucho, claras. Y al lado ves otra marca. No es la huella de una vaca. No es la de un perro, ni la de un venado. Es la huella de un pie descalzo. Un pie delgado. Pero es increíblemente profunda, como si un gran peso se hubiera apoyado allí. Miras a la derecha. No hay otra huella. Miras a la izquierda. Tampoco. Solo esa. Una sola huella. Un escalofrío te recorre la espalda. No es el frío de la mañana. Es ese otro frío el que nace de adentro. Levantas la mirada, igual que hizo el hombre, y miras la montaña. La selva te devuelve la mirada.
oscura, silenciosa, cubierta de neblina. Y te das cuenta de que lo que dijo el abuelo es verdad. La noche aquí está viva. Regresas a la casa despacio. Y mientras el sol por fin asoma su borde sobre la montaña y el mundo se llena de luz dorada, y el sonido de los pájaros que despiertan lo llena todo, tú solo puedes pensar en esa huella solitaria. En la oscuridad de la montaña, escondida detrás de la cortina de agua, ella sigue quieta. Siente el calor del sol en la piedra, muy por encima de ella. Siente el mundo de los hombres despertar. Y espera. Espera, con la paciencia de un árbol, a que el sol vuelva a caer, a que la neblina vuelva a subir, y a que la noche le devuelva su reino. El día en la montaña rompe la magia de la noche, pero la reemplaza con una magia diferente. La luz dorada del sol lo toca todo, y la neblina, que era un mar de algodón, se rompe en pedazos y empieza a subir como humo blanco, disolviéndose en el aire. El mundo, que era de color plata y azul, ahora explota en verdes. 1000 tonos de verde. El verde brillante de la hierba nueva, el verde oscuro del café, el verde grisáceo de los árboles de yarumo. Regresas a la casa y el olor del café recién colado lo llena todo. Hay arepas calientes en el fogón de leña y queso fresco. La vida de la casa ha comenzado. El hombre que viste en el potrero está sentado a la mesa, comiendo en silencio. Te sirve una taza de aguapanela caliente que humea y te calienta las manos. Comen. El sonido es el de las cucharas contra los platos de loza. Afuera, los pájaros cantan. No son los sonidos de la noche. Son cantos alegres, ruidosos. Unas gallinas picotean en el patio. Es el sonido de la vida normal. Tú piensas en la huella. Quieres preguntar. Quieres decir, ¿vio eso? ¿Vio el pie en el barro? Pero miras la cara del hombre. Es una cara curtida por el sol y el viento. Sus ojos están tranquilos. Él sabe que viste. Y tú sabes que él sabe. Y en ese silencio hay un acuerdo. No se habla de ella con la luz del sol. Hablar de ella es llamarla. Y el día es para el trabajo, no para la tristeza. Él se levanta, se pone el sombrero y agarra el machete que cuelga de un clavo en la pared. Hay que arreglar esa cerca, dice con su voz calmada. Y se va. Tú te quedas solo en el corredor, con el calor del sol de la mañana. Te sientes seguro. La casa es sólida. El sol es caliente. La huella en el barro parece ahora algo que soñaste. Algo que la luz del día casi ha borrado. Pero miras la montaña, la selva. A la luz del día parece más densa, más oscura. Te das cuenta de lo cerca que está. El potrero es solo un pequeño recorte de hierba, y luego la pared verde. Es como estar en la orilla de un océano muy profundo, un océano de árboles. Y ahora sabes que algo vive allí abajo, en la oscuridad. El día avanza. El sol sube hasta estar justo encima de tu cabeza. El calor se vuelve pesado. Es un calor húmedo que te hace sudar y te quita las ganas de moverte. Es un calor que invita a dormir. Te sientas en una hamaca, en la sombra del corredor, y te meces despacio. El aire vibra con el sonido de las chicharras, pero esta vez es el canto del mediodía. Un canto fuerte, metálico, que parece el sonido del mismo calor. A lo lejos, muy a lo lejos, escuchas el golpe rítmico del machete del hombre arreglando la cerca. Un sonido seco. Tac, tac, tac. Todo es paz, pero es una paz vigilante. Miras la montaña de nuevo. Allá arriba el sol no calienta igual. Allá arriba la humedad es fría. Y piensas en ella. ¿Dónde está ahora? Imagina su escondite, esa grieta detrás de la cortina de agua y hojas. La luz del día no entra allí, pero ella la siente. Siente el calor del sol golpeando la piedra, muchos metros por encima de su cabeza. Es un calor que no le gusta, un calor que la hace sentir incómoda, ajena. El mundo del día es áspero, es ruidoso. Escucha el tac, tac, tac del machete del hombre allá abajo. Para ti es un sonido de trabajo. Para ella es una vibración en la piedra. Es el eco del filo del metal, el eco de lo que le pasó. Y se acurruca más en su oscuridad. Se vuelve más piedra, más musgo. Se disuelve en la sombra, en el sonido del agua que gotea. Y espera. El día es largo, pero la selva sabe esperar. La montaña sabe esperar. Ella es la montaña. Y su paciencia es más antigua que los árboles. Mientras te meces en la hamaca, casi dormido por el calor, un viento baja de la montaña.
Un viento súbito y frío. Te eriza la piel. Dura solo un segundo y luego se va. Y el calor vuelve. Fue solo el viento. Pero por un momento te pareció que ese viento olía a tierra mojada y a orquídeas, a piedra fría. El sol empieza por fin su viaje hacia el otro lado del cielo. La tarde llega. Y la tarde, en la montaña, es el comienzo del cambio. Es el momento en que el día empieza a perder su fuerza. La luz ya no es blanca y caliente. Se vuelve dorada, más suave. Y lo más importante, las sombras que al mediodía eran pequeñas y se escondían bajo los objetos, ahora empiezan a estirarse. La sombra de la casa se alarga y cruza el patio. La sombra de los árboles del potrero empieza a tocar la cerca. Y la sombra más grande de todas, la sombra de la montaña, empieza a caer sobre el valle. Es como si la montaña estuviera lentamente cubriendo la finca con una cobija oscura. Los pájaros alegres de la mañana se callan. Vuelven a sus nidos. Y otros pájaros, los del atardecer, empiezan a cantar. Sus cantos son más melancólicos, más largos. El hombre regresa del campo. Su ropa está húmeda de sudor. Cuelga el machete en el clavo. Su cara está cansada pero tranquila. Se lava la cara y los brazos en la alberca. El agua fría salpica. Va a llover esta noche, dice, mientras mira el cielo. No hay nubes, pero él sabe. Lo siente en el aire. Tú también lo sientes. El aire está pesado, quieto, cargado. El sol se esconde detrás de las montañas del oeste. Y el espectáculo comienza. El cielo se rompe en colores que no parecen reales. Naranjas intensos, morados profundos, rojos que parecen sangre. Es un atardecer hermoso, pero es un atardecer triste. Es la muerte del día. Y mientras el último pedazo de sol desaparece, la primera estrella parpadea en el cielo morado. Y el primer búho canta, su voz suave allá lejos en el monte. La noche ha regresado. En la casa, el ritual de la noche empieza. El hombre cierra la puerta de madera. No la cierra de golpe, la cierra con firmeza. Y le pasa el travesaño de madera, una barra gruesa que asegura la puerta desde adentro. Cierra las ventanas asegurando las aldabas. Enciende el mechón de petróleo. La llama es pequeña, amarilla y parpadea. Dibuja sombras largas y danzantes dentro de la casa. La luz no es fuerte como la del sol. Es una luz débil que apenas empuja la oscuridad hacia los rincones. La casa se siente ahora como un barco pequeño en un océano oscuro. Afuera, el mundo ha cambiado por completo. La esposa del hombre sirve la comida. Otra vez algo caliente, una sopa espesa que huele bien. Comen en silencio, escuchando como la noche despierta. Las chicharras han empezado su concierto. Los grillos contestan y las ranas, desde la quebrada, empiezan su coro. Es el mismo sonido que escuchaste anoche, pero esta noche para ti suena diferente. Anoche era un arrullo. Hoy es una advertencia. Es el sonido del mundo de ella. Después de comer, el hombre saca un tiple, una guitarra pequeña. Se sienta en un taburete y sus dedos callosos, que antes sostenían un machete, ahora tocan cuerdas. La música es suave, es una melodía antigua, una canción de la montaña. Habla de cafetales, de amores perdidos y de ríos. La música es dulce y triste y te relaja. Te hace sentir que mientras suene esa música todo está bien. Afuera, como él predijo, empieza a llover. No es una tormenta fuerte. Es una lluvia lenta, constante. Escuchas el sonido de millones de gotas cayendo sobre las hojas de los árboles, sobre el techo de zinc. Es un sonido que te envuelve, que te aísla. El mundo de afuera desaparece detrás de la cortina de agua. El hombre deja de tocar. Hora de dormir, dice. Apaga el mechón de petróleo. La oscuridad en la casa es total. Tú caminas a tientas hasta tu cuarto. Te metes en la cama. Las cobijas están frías al principio, pero poco a poco se calientan con tu cuerpo. Y escuchas. Escuchas la lluvia. Es el único sonido. Un sonido constante que te hipnotiza. La lluvia es buena. La lluvia borra los caminos, borra las huellas. La lluvia hace que el monte sea intransitable. La lluvia, piensas, es una bendición. La lluvia la mantendrá en su escondite. Te sientes a salvo. El sonido de la lluvia es como una muralla líquida. Te relajas. Cierras los ojos. El cansancio del día, el calor del mediodía, el frío de la noche. Todo se mezcla. Te estás quedando dormido y entonces lo oyes. Justo cuando te hundes en el sueño, un sonido corta la monotonía de la lluvia. Hop está lejos, muy lejos, arriba en la montaña. Abres los ojos en la oscuridad.
Tu corazón late un poco más rápido. Escuchas con atención. Solo la lluvia. Piensas que lo imaginaste, que fue un sueño. Cierras los ojos otra vez. Hop. Esta vez más claro. No es un sueño, está allá afuera. En la lluvia. En la oscuridad. Hop. No le importa la lluvia. La lluvia es su compañera. El sonido del agua esconde su lamento. Esconde su llanto. Te tapas con la cobija hasta la cabeza. Pero tus oídos siguen escuchando. Hop. El sonido no se acerca. Sigue allá arriba, en la ladera, patrullando su territorio. Un salto rítmico, lento, que se mezcla con la caída del agua. Y te das cuenta de que la lluvia no es una muralla. Es un velo que la esconde mejor. Te quedas quieto, muy quieto, en la oscuridad cálida de tu cama, y escuchas el latido de tu propio corazón y el latido de la montaña. Hop, la tristeza, la soledad, está caminando de nuevo, y la noche es larga. Te quedas inmóvil en la oscuridad. El único movimiento es el de tu pecho subiendo y bajando muy despacio. La calidez de las cobijas es tu único refugio contra el frío húmedo que llena la habitación. Afuera, la lluvia cae sin parar. No puedes verla, pero la sientes. Es una vibración constante en el techo de zinc, una sensación de agua que lo cubre todo, que golpea las hojas grandes de los plátanos y corre en pequeños ríos por el patio. El mundo entero parece haberse disuelto en agua y oscuridad, y en medio de esa oscuridad líquida la sientes. No es algo que puedas ubicar. Es una certeza, una presencia. Ella está afuera. La lluvia no la detiene. Quizás le gusta. La lluvia es como la neblina, un velo perfecto. Borra el mundo de los hombres y deja solo el mundo de la montaña. Te imaginas su movimiento, ese avance rítmico, ese pulso, su único pie, fuerte como la raíz de un árbol, hundiéndose en el barro del potrero. No resbala. Ella es parte de la tierra. El barro no es un obstáculo, es su camino. Avanza sin esfuerzo en medio del aguacero mientras tú estás aquí, seco y caliente pero atrapado. El aire en el cuarto se siente diferente, más pesado y más frío. Es un frío que no viene de la ventana. Es un frío que parece atravesar las paredes de madera. Es el frío de ella, el frío de la soledad antigua, el frío de la huella que viste en el barro. Te tapas hasta la nariz. Tu corazón late, pero es un latido silencioso, un golpe sordo en tu pecho. ¿Dónde está ella? Sientes su pulso. Ya no está lejos, en la ladera. Está cerca. Ha cruzado el potrero. Las vacas, mojadas y tristes, se habrán apartado de su camino, mirándola con esos ojos grandes que no entienden, pero que respetan. Ella está cerca de la casa. Quizás está en el patio. Quizás está bajo el alero del corredor, protegida de la lluvia, justo como estabas tú sentado esta tarde. La inmovilidad en tu cama es total. No te atreves a mover ni un músculo. Es como si cualquier movimiento pudiera decirle exactamente dónde estás. Como si el calor de tu cuerpo fuera una luz brillante en su mundo de sombras frías. Ella conoce esta casa. Ha estado aquí antes. La noche anterior, cuando se paró junto a la cerca. ¿Y cuántas noches antes de esa? Conoce la madera de las paredes, la forma de la puerta. Sientes una presencia justo al otro lado de tu ventana. La ventana es solo un cuadrado de oscuridad un poco menos denso que la pared, cubierto por una madera delgada. No hay vidrio, solo la madera y la noche. Ella está allí, de pie. Puedes imaginarla, alta, oscura, con el cabello enredado y goteando. No la lluvia, goteando el agua de su escondite, el agua de la montaña. Está quieta. Tú estás quieto, los dos separados solo por una pared, en un mundo detenido por la lluvia. ¿Qué quiere? No quiere entrar. El travesaño de la puerta es fuerte, la casa es un refugio. Ella respeta las casas, pero le gusta mirar, le gusta sentir la vida que hay adentro, el calor que ella perdió. Pasa un minuto, que se siente como una hora. La vibración de la lluvia es lo único que existe. Y entonces sientes algo. Un escalofrío te sube por la columna. Una mano. Su mano. Esa que es como una raíz. La ha puesto contra la pared de tu cuarto. No la oyes. La sientes. Es como una presión leve. Como si el frío de la montaña se concentrara en un solo punto. Está tocando la casa. Está tocando tu refugio. Cierras los ojos con fuerza. Tan fuerte que ves puntos de luz en la oscuridad.
Te hundes en la almohada, te haces pequeño. Solo quieres que la noche termine, que el sol vuelva. El frío en la pared se queda allí. 1 minuto. Ella está pensando, o tal vez solo está recordando lo que era tener una pared, un techo, un hogar. Y luego, tan lento como llegó, el frío en ese punto se disuelve. El pulso, vuelves a sentir el pulso. Se aleja. Un avance. Pausa. Otro avance. Está volviendo al potrero. Se aleja de la casa, de tu calor. Su ritmo es constante, no tiene prisa. Sube la ladera, internándose otra vez en el monte. Sueltas el aire. No te habías dado cuenta de que lo estabas conteniendo. El aire en el cuarto vuelve a ser normal. El frío intenso desaparece y solo queda el frío húmedo de la noche. Abres los ojos. La oscuridad es la misma. La vibración de la lluvia en el techo es la misma. Pero la presencia se ha ido. Estás solo otra vez. El cansancio, que había sido ahuyentado por el miedo, regresa de golpe. Es un cansancio pesado, denso. Tus párpados pesan. La lluvia sigue cayendo, pero ahora vuelve a ser un arrullo. Es solo agua. Agua que limpia. Agua que lava el mundo. Mañana piensas, mañana la huella que viste habrá desaparecido. La lluvia de esta noche borrará cualquier rastro. Será como si nada hubiera pasado. Te das la vuelta en la cama buscando el calor. Y esta vez la montaña te deja dormir. Te hundes en un sueño profundo, sin imágenes, mientras la lluvia te aísla y te protege. El sueño que vino después fue profundo, más profundo que el fondo de un pozo. Fue un sueño sin sueños, sin imágenes, sin pensamientos. Era un refugio. La sensación del agua constante sobre el techo de zinc se convirtió en una pared, un muro que te aislaba del mundo. Era como estar en el fondo del océano, donde los ruidos de la superficie ya no llegan. El miedo se había disuelto, reemplazado por un agotamiento total, y te entregaste a la oscuridad de la cama, al calor de las cobijas y a la calma gris de la tormenta. La noche pasó así, en un solo bloque de tiempo. Horas y horas de agua y sueño. El cambio fue sutil. No te despertó un ruido. Te despertó la falta de uno. En algún momento, en esa hora gris antes del amanecer, el agua dejó de caer. Dejó de golpear el techo. El mundo, que había estado lleno de esa sensación constante, de repente quedó en un silencio absoluto. Un silencio que pesaba. Un silencio que se sentía más vacío que el silencio de la noche anterior. Era un silencio limpio, como una habitación recién barrida. En ese silencio abriste los ojos. La oscuridad del cuarto no era total. Era un gris espeso. Podías, si te esforzabas, ver el contorno de la ventana. Ya no era solo un cuadrado negro, era un cuadrado gris pálido. Te quedaste quieto escuchando ese nuevo silencio. Y entonces empezó. El sonido del goteo. No era el agua de la tormenta, eran las consecuencias. El drip, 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 lento y pesado del agua que caía de las hojas sobrecargadas. El ploc de las gotas grandes que caían de los aleros del techo y golpeaban los charcos del patio. Cada goteo sonaba increíblemente fuerte en el silencio. Era como si el mundo entero estuviera llorando lágrimas lentas y frías. Un gallo cantó, muy a lo lejos. Su canto sonaba ahogado, como si el aire estuviera demasiado mojado para llevar el sonido lejos. Y luego, más cerca, el sonido de la quebrada, del riachuelo. Anoche era un murmullo, ahora era un rugido bajo, un sonido de agua corriendo con fuerza, arrastrando piedras y hojas. El pulso de la montaña, que anoche era su salto, ahora era el pulso del agua. Te levantaste despacio. Tus músculos estaban entumecidos, como si hubieras dormido por 100 años. El suelo de madera estaba helado y se sentía pegajoso por la humedad del aire. Te pusiste las alpargatas, que se sentían frías y húmedas. El olor en la casa era diferente. Olía a madera mojada, a ceniza fría del fogón y a tierra húmeda. Pero por encima de todo eso se colaba el olor de la mañana, el café. La vida increíblemente seguía. El ritual del amanecer había comenzado sin importar lo que hubiera pasado en la oscuridad. Caminaste por el pasillo oscuro hasta la cocina. La luz del mechón ya estaba encendida. La esposa del hombre, envuelta en un chal grueso, movía el café en la olleta. No dijo nada, solo te sirvió una taza. El vapor caliente te golpeó la cara, y el calor del pocillo fue lo primero que sentiste de verdad esa mañana. Con el café en las manos saliste al corredor.
y te detuviste. El mundo había sido lavado. El aire era tan limpio, tan transparente, que dolía un poco respirarlo. La montaña del frente, que ayer se veía lejana y verde oscura, hoy parecía estar a un paso de distancia. Podías ver cada árbol, cada roca. El verde era brillante, un verde esmeralda que parecía recién pintado, brillando con millones de gotas de agua. El cielo era de un azul pálido, sin una sola nube. Y de los valles, de las quebradas, de la selva misma, subían columnas de neblina. No era la neblina que cubre, sino el vapor. Era como si la montaña estuviera respirando, soltando el aliento que había contenido durante la tormenta. Era el paisaje más hermoso que habías visto nunca, y el más desolador. El patio era un lago de barro. Charcos grandes reflejaban el cielo azul pálido. El camino por donde habías llegado ayer ya no existía. En su lugar corría un pequeño arroyo de agua chocolatosa. Tus ojos buscaron la cerca, el lugar donde habías visto la huella. No había nada. Tal como lo habías pensado, el agua había borrado todo. No había huella. No había marcas de botas. No había ni siquiera rastro del poste que el hombre estaba arreglando. Solo había lodo. Un lodo espeso, revuelto y liso. El agua lo había limpiado todo. Sentiste alivio. Un alivio inmenso, la prueba se había ido. La noche podía volver a ser una pesadilla, una imaginación causada por el cansancio y las historias. Pero entonces viste al hombre. No estaba cerca de la casa, estaba más abajo, donde el camino se encontraba con la quebrada. El rugido del agua venía de allí. La quebrada se había desbordado. El puentecito de madera que la cruzaba había desaparecido, y el hombre, con el agua hasta las rodillas, estaba tratando de sacar un tronco enorme que se había atascado contra las piedras. Trabajaba con su calma de siempre. El agua marrón le golpeaba el cuerpo, pero él se movía con un ritmo lento, constante. Usaba una palanca de hierro, haciendo fuerza contra el tronco. No miraba la casa, no miraba la montaña, solo miraba el problema que tenía enfrente. Él no necesitaba huellas en el barro. Él vivía aquí. Sabía que el agua era solo agua y que la noche era la noche, y que al amanecer el trabajo siempre esperaba. Te quedaste en el corredor bebiendo tu café, sintiendo como el calor líquido te devolvía la vida. Mirabas al hombre luchando contra el río y mirabas la montaña, tan increíblemente bella bajo el sol de la mañana. La prueba física se había ido, pero la memoria no. El recuerdo de ese frío en la pared de tu cuarto, eso no se había lavado. El recuerdo del silencio cuando el agua paró y el mundo pareció contener la respiración, eso seguía ahí. Ya no era una leyenda, era un secreto que compartías con la montaña. Entendiste por qué el hombre no hablaba de eso. No había nada que decir. Hablar no cambiaba nada. Ella era tan real como el agua, como el sol y como el café. Era parte de las reglas de ese lugar. Allá arriba, muy adentro de la montaña, en su grieta oscura, ella estaba tranquila. El rugido del agua que caía por la pared de roca enfrente de su escondite era ahora un trueno. Era una cortina de agua tan espesa que la aislaba por completo. El sol podía brillar todo lo que quisiera. A su mundo no llegaba. Estaba quieta en su único pie, descansando. El agua que corría por las paredes de su cueva la mantenía fresca. El rugido constante era su música, su calma. No estaba dormida, estaba quieta, como una semilla en la tierra esperando. Sintió el rugido de la quebrada allá abajo. Sintió el sol golpeando la piel exterior de la montaña. Sintió el calor del día empezar a crecer. Y no le importó. El día era largo, pero su paciencia era eterna. Había esperado miles de días. Podía esperar uno más. El sol se cansa. El sol siempre se cansa. Pero la noche nunca falla. Terminaste tu café. El calor se había esparcido por tu cuerpo. El miedo de la noche se sentía ahora pequeño, lejano. El sol estaba alto. El mundo estaba brillante. Bajaste las escaleras. El barro se sintió frío y espeso bajo tus botas. «Buenos días», le gritaste al hombre. Él se detuvo un momento apoyado en su palanca. El río rugía a su alrededor. Te miró y por primera vez te sonrió. Una sonrisa pequeña, curtida por el sol. «Buenos días», respondió. «El día está bueno, hay que aprovecharlo». Y volvió a su trabajo. Tú asentiste, aunque él ya no te miraba. Miraste la montaña, ahora tu cómplice. El día era para el trabajo. El día era para la vida. La noche era otra historia. El día era para el trabajo. Y después de la tormenta, el trabajo era doble.
El hombre, después de esa breve sonrisa, volvió a su lucha con el tronco. El agua de la quebrada, marrón y espumosa, lo golpeaba con fuerza, pero él parecía una piedra más plantado en el lecho del río. Tomaste tu café de un solo trago, sintiendo el calor amargo y dulce en el pecho, y bajaste a ayudarlo. El barro del patio era espeso, se te pegaba a las botas, tratando de chuparte hacia adentro. Cada paso era un esfuerzo. Cuando llegaste a la orilla de la quebrada, el rugido del agua era ensordecedor. Era un sonido de poder, de la montaña vaciando su exceso de agua hacia el valle. El aire estaba lleno de un rocío frío que te mojaba la cara. Entraste al agua. El frío fue un golpe brutal, instantáneo. Te cortó la respiración. El agua te llegó a las rodillas y la corriente era tan fuerte que tuviste que luchar para mantener el equilibrio. El hombre te miró, asintió y te señaló un lugar en la palanca de hierro. Empezaron a trabajar. No hablaban. No se podía. El rugido del agua se lo tragaba todo. El trabajo era la única conversación. Empujaban la palanca, la hundían en el lodo bajo el tronco y hacían fuerza. Tus músculos, blandos por la vida de la ciudad, empezaron a quemar casi de inmediato. El hombre, en cambio, se movía con una economía de fuerza. No empujaba con rabia, empujaba con un ritmo constante usando el peso de su cuerpo, dejando que la montaña hiciera la mitad del trabajo. Una y otra vez. Empujar. Sentir que el tronco cedía 1 milímetro. Aflojar. Buscar un nuevo punto de apoyo. Y volver hasta empujar. El sol empezó a subir y el valle se llenó de luz. Pero en el hueco de la quebrada, la sombra seguía siendo fría. Mientras trabajabas con el cuerpo temblando por el frío del agua y el esfuerzo, no podías dejar de mirar la selva. La pared verde al otro lado. Ahora, con el sol, veías cosas que la neblina había escondido. Veías flores, orquídeas de un morado intenso que colgaban de troncos muertos. Veías mariposas azules, grandes como tu mano, que volaban en círculos lentos sobre el agua marrón. Era una belleza extraña, una belleza que crecía sobre la destrucción. Y te sentías observado. No era una paranoia, no era el miedo de la noche. Era una sensación tranquila, objetiva. Sabías que estabas en su territorio. Sabías que ella, desde su grieta oscura allá arriba, podía sentirlo todo. Podía sentir el temblor de la palanca de hierro en la piedra. Podía sentir el calor de tus cuerpos luchando contra su agua. Eras un invitado que estaba moviendo los muebles. De repente, con un crujido sordo, el tronco se movió. La palanca se hundió y casi caes. El hombre hizo una última fuerza, y el gigante de madera giró lentamente, se liberó de las rocas y fue atrapado por la corriente. Se fue río abajo, golpeando las orillas, rápido, desapareciendo en la curva siguiente. El rugido del agua pareció calmarse un poco, ahora que su camino estaba libre. Salieron del agua temblando. El hombre se sentó en una piedra, respirando hondo. No parecía cansado, solo satisfecho. Sacó un pedazo de tabaco de su bolsillo, lo masticó lentamente y miró el agua correr. «Buen trabajo», dijo. Y ese fue el fin de la conversación. El resto del día fue un regreso a la rutina, pero una rutina marcada por la tormenta. Hubo que caminar por todo el potrero, revisando la cerca. En varios lugares el agua había aflojado los postes. El trabajo era simple: cavar de nuevo el hueco, poner el poste derecho y apisonar la tierra con piedras. El sol ahora estaba alto. El calor era inmenso, un calor de vapor. El lodo del suelo empezaba a humear, soltando un olor espeso, el olor a vida y a descomposición, a hojas podridas y a flores dulces. El olor de la selva. Mientras trabajabas, tu mente estaba tranquila. El esfuerzo físico te anclaba al presente. Tus manos te dolían, tenías una ampolla en la palma. El sudor te corría por la espalda. Era real. Pero cada vez que te detenías a tomar aire, tus ojos se iban a la montaña. Empezabas a entender. Entendías el silencio del hombre. Entendías la calma de su esposa. No le tenían miedo a ella. Le tenían respeto. Vivían en un acuerdo. El día era para ellos, para el café, el ganado, la cerca, el río. Trabajaban duro, mantenían su pequeño espacio de orden, su luz de fogón. La noche era de ella. La noche era para la tristeza, para el misterio, para la memoria de la montaña. Y ellos simplemente cerraban la puerta. Pasaban el travesaño y esperaban a que el sol volviera. No era una guerra, era un equilibrio. Dos reinos que se tocaban pero que rara vez se cruzaban. Tú te habías acercado demasiado.
Habías visto la huella, habías sentido su mano, habías cruzado por un momento a su lado del mundo. La tarde empezó a caer. Es el momento más hermoso y el más inquietante de la montaña. El calor del día desaparece en minutos. Un frío súbito baja de la cima. El cielo se pinta de esos colores imposibles, naranjas y rosados, y las sombras que habían estado escondidas vuelven a salir. Las sombras se alargaron desde la pared de la selva y empezaron a comerse el potrero, metro a metro. El hombre miró el sol, guardó sus herramientas. Es hora, dijo. Caminaron de regreso a la casa. El aire ya estaba frío. El vapor que subía del suelo era ahora una neblina baja, delgada, que se arrastraba por el pasto. Tu corazón empezó a latir un poco más rápido. No era miedo, era anticipación. Llegaron a la casa. El olor del humo de la leña era el olor de la seguridad, el olor de la comida caliente. Entraron, y el hombre, como la noche anterior, cerró la puerta de madera. Y el sonido del travesaño de madera deslizándose en su lugar fue el sonido más tranquilizador del mundo. La casa era, otra vez, una isla, un barco en la noche. Comieron la sopa caliente. La esposa del hombre encendió el mechón. La luz amarilla dibujó su pequeño círculo en la mesa. Afuera, el mundo se había vuelto completamente oscuro. Pero esta noche era diferente. La noche anterior, la tormenta lo llenaba todo. Esta noche, no había agua, no había viento. Había un silencio perfecto. Un silencio tan profundo que podías escuchar el goteo de las últimas hojas a 100 metros de distancia. Podías escuchar el movimiento de las vacas en el establo. Era una noche clara, quieta. Una noche para escuchar. Después de comer te fuiste a tu cuarto. No estabas cansado, estabas despierto. Muy despierto. Te sentaste en la cama. No te acostaste. Solo te sentaste en la oscuridad mirando la pared. La pared que ella había tocado. El silencio de la casa era total. El hombre y su esposa ya se habían dormido. Su respiración era suave, lejana. Tú estabas solo, escuchando. Escuchaste el latido de tu propio corazón. Escuchaste la madera de la casa crujir mientras se enfriaba. Escuchaste muy a lo lejos el rugido suave de la quebrada que seguía llena. Y esperaste. Sabías que ella estaba allá afuera, en la oscuridad limpia, sin lluvia, en la noche silenciosa. ¿Saldría o se quedaría en su cueva descansando del ruido del agua? El silencio se estiraba. 1 minuto, 10 minutos, 1 hora. Te empezaste a relajar. Quizás esta noche no. Quizás la tormenta la había calmado. Quizás, Hop. El sonido fue increíblemente claro. No estaba lejos. No estaba en la ladera. Estaba abajo, en el patio, justo donde el lodo estaba limpio. Tu respiración se detuvo en tu garganta. Te quedaste absolutamente quieto, más quieto que la piedra. El silencio de la noche era tan perfecto que el sonido no dejaba lugar a dudas. No era un sueño. No era la casa crujiendo. Hop. De nuevo. Y esta vez pudiste sentir de dónde venía. No solo en el patio. Estaba cerca del corredor. Cerca de las escalas de madera por donde subías. El lodo limpio lavado por la tormenta. Ella estaba caminando sobre él. Tu corazón no latía más rápido. Parecía latir más lento, más pesado. Un golpe sordo en tu pecho. Boom, boom. Un ritmo que intentaba esconderse del otro ritmo, del ritmo de afuera. No había lamentos esta noche. No había llantos ni voces que te llamaran. Solo el sonido. El sonido metódico, tranquilo de su avance. Un solo pie. Un solo propósito. Hop. Silencio. Un silencio tan largo que empezabas a dudar. Y justo cuando ibas a soltar el aire, un sonido diferente. Un toc sordo, hueco. El sonido del pie sobre la madera. Había subido las escalas. Estaba en el corredor. Estaba en el mismo corredor donde te habías mecido en la hamaca. Donde habías bebido el café. Donde el hombre había colgado su machete. Tu cuarto estaba oscuro, pero ahora la oscuridad se sentía delgada, frágil. La puerta de madera de tu cuarto era lo único que te separaba del corredor, lo único que te separaba de ella. Un nuevo sonido, el de su avance sobre las tablas del suelo. Hop. Las tablas viejas, húmedas por la noche, apenas se quejaron. Se movía con una gracia que no era humana.
Un peso que se apoyaba y se levantaba sin el balanceo de un cuerpo normal. Hop se estaba moviendo por el corredor. Pasó la puerta de la sala. Hop pasó la puerta del cuarto de los dueños de la casa. Podías oír la respiración suave del hombre, dormido. Él no la sentía. Estaba en su sueño profundo, el sueño del que ha aceptado las reglas. Y entonces los sonidos se detuvieron. Se detuvieron justo afuera de tu puerta. La quietud total. El silencio de la casa y el silencio de ella. Podías sentirla. Era una presencia, un frío que se acumulaba al otro lado de la madera. Estaba de pie, allí, a menos de 1 metro de ti. Dejaste de respirar. El aire en el cuarto se volvió espeso, y con él vino un olor muy sutil que se filtraba por debajo de la puerta. El olor que habías sentido en la montaña. Olor a tierra muy mojada, a piedra fría. Olor a musgo, y un toque dulce muy vago como de flores marchitas. Ella estaba allí, escuchando. ¿Qué escuchaba? ¿El latido de tu corazón que ahora retumbaba en tus oídos? ¿Escuchaba el calor de tu sangre? El miedo no era un grito, era una inmovilidad absoluta. Te habías convertido en parte de la cama, en parte de la sombra. 1 minuto, 2 minutos. El tiempo se estiró hasta romperse. Y entonces un sonido levísimo, un rasguño, lento, deliberado, contra la madera de tu puerta. No eran uñas, era algo más duro, más seco, como una rama, o como su mano, que ya era más raíz que mano. Un solo rasguño de arriba hacia abajo. Cerraste los ojos, te mordiste el labio, te concentraste en la pared del fondo, te concentraste en el recuerdo del sol de la mañana. El hombre te lo había dicho con su silencio. No contestar, no moverse, no reconocerla. La casa es tuya, la noche es de ella. Pero si abres la puerta o si contestas, rompes el acuerdo. El olor se hizo un poco más fuerte. El frío era intenso. Y ella esperó. Se quedó allí, en silencio, esperando una respuesta. Un solo ruido, un suspiro, un movimiento. Tú no le diste nada. Te convertiste en una piedra en el fondo de un río. Te convertiste en el silencio mismo. La sentiste dudar. O tal vez fue solo tu imaginación. La presencia al otro lado de la puerta pareció cambiar, como si hubiera perdido el interés. O como si hubiera confirmado lo que quería saber, que estabas allí y que tenías miedo. El toque sordo. Otra vez. Hop se alejaba de tu puerta. Hop de vuelta por el corredor. Hop llegó a las escalas, un último toque en la madera, y luego el sonido blando, hueco. Hop estaba en el patio. Hop cruzando el barro. Hop, el sonido se hacía más débil, más lejano, yéndose hacia el potrero, hacia la cerca, hacia la montaña. Hop, hasta que el silencio volvió, pero esta vez no era un silencio lleno, era un silencio vacío. La presencia se había ido. Soltaste el aire en un suspiro largo, tembloroso, que sonó increíblemente fuerte en tu cuarto. Te quedaste sentado en la cama. Ya no tenías sueño, sabías que no volverías a dormir esa noche. El aire en el cuarto seguía frío, y el olor vago a musgo y tierra tardaría horas en irse. Te quedaste allí, en la oscuridad, con los ojos abiertos, esperando el primer canto del gallo, esperando la primera luz gris en la ventana. Y mientras esperabas, solo podías pensar en una cosa. La lluvia de anoche lo había lavado todo. Pero esta noche no había lluvia. Mañana por la mañana, cuando el sol saliera, ibas a salir al corredor. Ibas a mirar el patio, y las huellas estarían allí. El resto de la noche fue lo más largo que has vivido. El sueño se había ido, reemplazado por una conciencia aguda y total. Te quedaste sentado en la cama, con la cobija arropada alrededor de tus hombros, y te dedicaste a esperar. La oscuridad del cuarto era absoluta, pero ya no era una oscuridad que invitaba a dormir. Era un lienzo en el que tu mente dibujaba lo que había pasado. Cada pocos minutos te encontrabas conteniendo la respiración, escuchando, pero no había nada que escuchar. El silencio era completo. Ella se había ido, de vuelta a la espesura. El rugido lejano de la quebrada era el único sonido constante, un recordatorio del poder de la montaña, pero era un sonido de fondo, un sonido de la naturaleza. Ya no era un sonido de amenaza. El frío, sin embargo, se quedó.
Era como si su presencia hubiera bajado la temperatura del cuarto de forma permanente. Y ese olor vago, a musgo y a tierra antigua, flotaba en el aire, negándose a desaparecer. Te recordaba el rasguño en la puerta. Te preguntabas cómo se vería con la luz del día. Pensabas en el hombre y su esposa durmiendo tranquilamente en el cuarto de al lado. ¿Era esto normal para ellos? ¿Se despertaban a veces y encontraban huellas en el corredor? ¿O ella te había buscado a ti, al visitante, al que estaba despierto y con miedo, al que no pertenecía a ese equilibrio? Te sentiste como un intruso, como alguien que con su sola presencia había invitado a la tristeza a acercarse demasiado. Las horas se arrastraron. Viste, con una lentitud desesperante, cómo el cuadrado negro de la ventana dejaba de ser negro. Se convirtió en un gris tan oscuro que casi no se notaba. Luego, un gris un poco más claro, un gris pálido. Fue el alivio más grande que has sentido. La noche estaba perdiendo su poder. El color estaba regresando al mundo, aunque fuera solo el color de la ceniza. Y entonces, lo oíste. El canto de un gallo, lejos, en la finca vecina. Un canto ronco pero lleno de desafío. Era la trompeta del día. Y luego otro más cerca. Y el tuyo, en el gallinero de la casa, respondió con un grito estridente. El día había ganado. La noche se retiraba. Casi de inmediato oíste el movimiento en el otro cuarto, el crujido de la cama del hombre, el sonido de sus pies descalzos en el suelo de madera, el clic de la aldaba de su puerta. La vida de la casa volvía. Escuchaste los pasos de la mujer yendo a la cocina, el sonido metálico del fogón mientras movía la leña, el chisporroteo de la primera llama, y luego, bendito, el olor del humo, y poco después el olor del café. Te quedaste quieto unos minutos más dejando que la mañana se asentara, dejando que la luz gris se volviera un poco más blanca. Finalmente te levantaste. Tus piernas estaban rígidas, tus músculos dolían por la tensión de la noche. Te pusiste las botas. No te molestaste en lavarte la cara. Solo querías salir de ese cuarto. Abriste la puerta despacio. El corredor estaba frío, bañado en esa luz gris y acuosa del amanecer. El aire olía a café y a lodo. Diste un paso hacia afuera. Y te detuviste. Estaban allí. El corredor de madera estaba cubierto por ellas. Pero no eran solo huellas. Era un desorden de lodo. Ella no se había limitado a caminar. Viste las marcas. El lodo espeso y oscuro manchaba las tablas. Había una marca clara donde había subido la escalera. Y luego, el primer hop sobre la madera. Un círculo de lodo con la forma de un pie descalzo. Y luego un espacio. Y otro. Hop. Había caminado por todo el corredor. Había ido hasta la puerta de la sala. Había ido hasta la puerta del cuarto del hombre. Y luego había venido a la tuya. El suelo frente a tu puerta estaba revuelto. Había más lodo allí, como si se hubiera quedado parada, balanceándose, impaciente. Y la puerta. Miraste la puerta. Y allí estaba, la marca del rasguño. No era una, eran varias. Arañazos profundos que habían astillado la madera vieja. Había rasguñado tu puerta con rabia o con desesperación. Tu sangre se heló, más que en toda la noche. Verlo era peor. La prueba era violenta. En ese momento la puerta del cuarto principal se abrió y el hombre salió. Salió, se estiró, bostezó. Y luego te vio. Te vio a ti, de pie, pálido mirando las marcas. Él bajó la mirada. Vio el lodo en el corredor. Vio las huellas. Vio los arañazos en tu puerta. Su cara no cambió. No mostró sorpresa. No mostró miedo. Solo una especie de cansancio. Un cansancio profundo, tan antiguo como la montaña. Levantó la mirada y te sostuvo los ojos. No dijo nada. Tú tampoco dijiste nada. ¿Qué podías decir? Él simplemente asintió. Un movimiento lento. Un reconocimiento. Sí, parecía decir ese gesto. Así es. Luego se dio la vuelta. Caminó tranquilamente sin pisar las huellas hasta la cocina. Regresó con su taza de café humeante. Pasó a tu lado, salió al borde del corredor y miró el patio. El patio era un mapa. Ahí estaba. Una línea de huellas individuales. Venía desde la cerca, cruzaba el lodo limpio, llegaba a la escalera. Y se iba. Otra línea de huellas. Desde la escalera, cruzando el patio, de vuelta a la cerca, de vuelta a la selva. Se había paseado por su territorio. Y te había dejado un mensaje.
El hombre tomó un sorbo de café. Miró la montaña, que ahora se iluminaba con los primeros rayos de sol. El vapor subía de la selva. El sol va a secar bien el barro hoy, dijo, con su voz tranquila de siempre. Luego dejó la taza de café en la baranda. Entró a la casa. Salió con un balde de agua y un trapo viejo. Y con la misma calma con la que había arreglado la cerca, con la misma paciencia con la que había luchado contra el río, se arrodilló. Metió el trapo en el agua fría y empezó a limpiar el corredor. Empezó a limpiar la huella más cercana, frotando la madera, borrando el lodo, borrando la prueba. Era otro trabajo más, parte de la rutina, parte del acuerdo. El día pertenece a los hombres, y en el día no hay huellas de la noche. Se detuvo frente a tu puerta, miró los rasguños, suspiró, frotó el lodo de los arañazos, pero las marcas, las heridas en la madera, esas no se irían con agua. Se encogió de hombros, se levantó y te pasó el balde. Termina tú, dijo. El café se enfría, y se fue a sentar a la baranda, a mirar el sol subir como si fuera una mañana cualquiera. Te quedaste quieto sosteniendo el balde. El agua fría reflejaba el cielo gris pálido. El hombre te miraba con sus ojos tranquilos, sin juicio, sin prisa. Era una orden, pero también era una invitación a participar en el ritual, a aceptar las reglas. Dejaste tu propia taza de café en la baranda. Metiste la mano en el balde. El agua estaba helada, tan fría como el agua de la quebrada. Te hizo despertar por completo. El trapo era áspero, pesado. Te arrodillaste. El suelo de madera estaba frío y húmedo bajo tus rodillas. Te sentiste extraño, arrodillado allí, limpiando la prueba de una pesadilla. Era un acto tan doméstico, tan normal. Y lo que estabas limpiando era todo lo contrario. Empezaste por el lodo que estaba frente a tu puerta. No era solo lodo. Era un barro espeso, oscuro, casi negro. Y olía. Olía a lo que habías olido en la noche. A musgo profundo, a piedra, a hojas podridas de 1000 años. No era el lodo del patio que olía a sol y a pasto. Este era el lodo del corazón de la montaña. Frotaste la madera. El lodo se resistía, se metía en las vetas de la madera, en las grietas entre las tablas. Mientras frotabas veías la forma perfecta de un pie, delgado, largo, y la marca del talón hundida con fuerza con un peso increíble, el peso de un salto. Era un trabajo lento. Cada huella era un recordatorio. Yop, yop, yop. Seguiste las huellas por el corredor, yendo hacia atrás en su recorrido. Limpiaste las marcas frente al cuarto del hombre. Él te miraba desde su silla, sorbiendo su café, sin decir nada. Su mirada no te apuraba. Solo te acompañaba. Limpiaste las huellas cerca de la sala. Y finalmente, limpiaste la primera marca, la que estaba junto a las escalas. La más sucia, la más pesada. El corredor quedó limpio de lodo, pero se sentía diferente. La madera estaba más pálida donde habías frotado. El olor a tierra húmeda se había ido, reemplazado por el olor limpio y un poco amargo de la madera mojada. Pero el trabajo no había terminado. Te levantaste y te acercaste a tu puerta, a los arañazos. El lodo estaba metido en las heridas de la madera. Con la punta del trapo limpiaste la suciedad, y las marcas quedaron al descubierto, pálidas contra la madera oscura. Eran profundas. No eran un rasguño superficial. Eran garras o raíces o algo que había intentado entrar. Pasaste los dedos por ellas. La madera estaba rota, astillada. Esto no se podía limpiar. El balde de agua no podía borrar esto. Esto se quedaba. Era la cicatriz. La prueba de que la noche había sido real. La prueba de que ella te había tocado. Te quedaste un momento allí, con la mano sobre las marcas. Y entendiste. El hombre limpiaba el lodo para poder vivir el día, para mantener el orden. Pero las cicatrices, él vivía con ellas. La casa entera estaba llena de pequeñas cicatrices. Un poste de la cerca que nunca quedaba derecho del todo. Una teja que se rompía siempre en el mismo lugar. Y ahora, tu puerta. Tiraste el agua sucia al patio. El agua oscura se mezcló con el lodo y desapareció, como si nunca hubiera existido. Te lavaste las manos en la alberca. El agua fría te quemó la piel. Te la secaste en el pantalón. Entraste a la cocina. La esposa del hombre estaba allí, volteando unas arepas en la plancha caliente. Te miró.
Sus ojos eran tan tranquilos como los de su esposo. Te sirvió una taza de café y te puso una arepa caliente con un pedazo de queso fresco en un plato de loza. Te sentaste a la mesa. El hombre entró y se sentó contigo. Comieron en silencio, pero ya no era un silencio incómodo. No era el silencio del visitante y el anfitrión. Era el silencio de tres personas que habían pasado la misma noche, cada uno en su propio barco. Era un silencio de entendimiento. El calor de la arepa, el sabor salado del queso, el amargo del café, te anclaron a la vida, a la mañana, al sol que empezaba a calentar el aire. Terminaste de comer. Le diste las gracias a la mujer. Ella solo asintió con una media sonrisa. Saliste al corredor. El hombre ya estaba allí. El sol ahora era fuerte. El vapor subía del patio y el lodo empezaba a secarse, a agrietarse. El mundo volvía a la normalidad. El hombre estaba revisando unas correas de cuero. Hay que ver las vacas, dijo. Después de la tormenta a veces se van lejos. Y el café. Hay que ver si el agua no se llevó la tierra de las raíces. Era la vida, la rutina, el trabajo. Te quedaste de pie mirando la montaña. Era hermosa, verde, brillante, llena de vida. El sol la hacía parecer un paraíso. Pero tú ya no podías ver solo eso. Veías la belleza, pero sentías el frío que había debajo. Veías el sol, pero recordabas el olor a musgo en la oscuridad. Veías el verde, pero sentías los arañazos en la madera. Y tomaste una decisión. No podías vivir con ese equilibrio. No podías ser como ellos. Su calma había costado una vida entera de noches como esa. Tu miedo estaba demasiado nuevo, demasiado afilado. No podías quedarte a esperar otra noche. Entraste a tu cuarto. El olor a tierra casi había desaparecido, reemplazado por el olor a madera limpia y a café. Pero si te concentrabas, todavía estaba allí, en el fondo. Juntaste tus pocas cosas. Las metiste en tu morral. Doblaste la cobija y la dejaste sobre la cama. Antes de salir, te detuviste frente a la puerta. Tocaste los arañazos una última vez. Eran tu despedida. Saliste al corredor. El morral en tu espalda. El hombre estaba allí. Había dejado las correas. Te estaba esperando. Sabía antes de que salieras que te ibas. Ya se va, dijo. No fue una pregunta. Sí, dijiste. Tengo que irme. Gracias por todo. Él asintió. El camino está malo por la quebrada, pero el sol seca rápido. La esposa salió de la cocina. En su mano tenía un pañuelo de tela limpio, amarrado. Te lo extendió. Para el camino, dijo en voz baja. Lo tomaste. Estaba tibio. Podías sentir la forma de 2 arepas adentro y un pedazo de queso. El regalo del hogar. La comida para el viaje. Gracias, dijiste de nuevo. Bajaste las escalas de madera. Tus botas hicieron un sonido hueco, el mismo sonido que ella había hecho. Toc, toc. Pisaste el barro del patio. El barro que ahora tenía tus huellas, y las del hombre, y las de las gallinas. Las huellas de la vida, las otras. Ya no estaban. Empezaste a caminar hacia el camino. No miraste atrás. Cruzaste el potrero. El pasto estaba mojado y te pegaba en los pantalones. El aire estaba lleno del zumbido de los insectos y del calor del sol. Llegaste al borde, donde el camino empezaba a bajar, a meterse entre los árboles que te llevarían lejos del valle, de vuelta al mundo de los hombres. Allí te detuviste y te diste la vuelta. Miraste la casa por última vez, pequeña, blanca y marrón, con su humo saliendo derecho hacia el cielo azul. Una isla de orden en medio del caos verde. El hombre seguía en el corredor. Una figura pequeña. Te estaba mirando. Levantó una mano. No para decir adiós, solo un gesto, un reconocimiento. Tú levantaste la tuya. Luego miraste más arriba. Miraste la montaña. Era inmensa. El sol le daba de lleno. Podías ver las cicatrices de la tormenta, nuevas quebradas de agua que bajaban como hilos de plata. Era hermosa, terrible, y estaba quieta. Te miraba. No sentiste miedo. Sentiste respeto. Sabías que en algún lugar muy profundo, detrás de una cortina de agua, en una grieta oscura donde el sol nunca llegaba, ella estaba quieta, en su único pie, esperando, esperando con la paciencia de la piedra, esperando a que el sol se cansara. Tú te ibas, pero ella se quedaba. Ella siempre se quedaba. Te diste la vuelta y empezaste a bajar.
Te llevabas el calor del café en el estómago, el peso de las arepas en el morral. Y te llevabas algo más. Te llevabas el olor a musgo, te llevabas el frío en la pared y te llevabas el sonido. Hop, el sonido de la soledad, el sonido de la montaña. Dejabas la finca, pero sabías, con una calma profunda y triste, que la montaña y su historia nunca te dejarían a ti. El camino de bajada era una cicatriz de lodo. El agua de la tormenta había borrado el sendero, y en su lugar había un arroyo de barro resbaladizo y piedras sueltas. Cada paso era un cálculo. Tenías que clavar el talón, buscar una raíz a la que agarrarte y balancear tu peso con cuidado. El aire de la mañana era fresco y limpio, pero el sol ya empezaba a calentar, y el vapor subía del suelo en columnas blancas que te rodeaban, como si caminaras entre nubes bajas. Te movías despacio. A tu alrededor la selva estaba viva, pero era una vida diferente a la que conocías. Los pájaros cantaban, sus voces eran como flautas de agua, claras y puras, pero ahora, en cada canto, oías un eco de la montaña, una advertencia. Las mariposas azules, grandes como la palma de tu mano, volaban perezosamente a través del camino, y su belleza te parecía ahora fría, como un pedazo de cielo que se había caído y no podía volver a subir. Todo era hermoso. Las hojas gigantes de los platanillos, todavía cargadas de gotas de agua, brillaban como esmeraldas. Las orquídeas salvajes, de un morado intenso, colgaban de los troncos muertos como joyas olvidadas. Pero tú ya no podías ver solo la belleza. En cada sombra oscura entre dos árboles te parecía ver una grieta, una entrada. En cada bejuco que colgaba veías un cabello enredado, y en cada raíz que cruzaba el camino veías una mano que ya no era humana, esperando agarrar tu tobillo. No era miedo. El miedo agudo de la noche, el que te hiela la sangre, se había ido con el sol. Esto era algo más profundo. Era una conciencia. Era como si te hubieran quitado un velo de los ojos, y ahora pudieras ver el mundo como era en realidad. Una capa delgada de vida y calor sobre un fondo inmenso de frío, oscuridad y tristeza. Seguiste bajando. El morral te pesaba. El calor del sol, ahora que salías de la sombra de los árboles, te golpeaba la espalda. El sudor te corría por la cara, mezclándose con la humedad del aire. Tus piernas empezaban a temblar por el esfuerzo de frenar en la pendiente. El sonido de tus propias botas en el lodo te sobresaltaba. Un slosh, un sloop. Y en cada pausa, en el silencio entre tus propios pasos, tu cerebro, por sí solo, ponía el otro sonido. Hop. No lo oías, lo recordabas. Era un latido fantasma, el ritmo de la montaña que se te había metido en la sangre. Te detuviste a descansar un momento, apoyado en un tronco caído. El tronco estaba cubierto de musgo, un musgo espeso, increíblemente verde y frío al tacto. Retiraste la mano rápidamente. Te secaste el sudor de la frente. El silencio de la selva te rodeó. Un silencio lleno de zumbidos de insectos, de goteos lejanos. Y por debajo de todo, el rugido constante de la quebrada, que seguía allá abajo, a tu derecha, llevando el agua de la tormenta al valle. Miraste hacia arriba, pero los árboles eran tan altos que solo veías un techo verde. Estabas en el fondo del océano. Estabas en su mundo. Seguiste caminando. Tenías que salir. El camino se volvió peor. Llegaste a una parte donde la ladera se había derrumbado un poco. El sendero había desaparecido por completo, reemplazado por una pared de lodo negro y raíces rotas. Tenías que cruzarlo para seguir. Pusiste un pie. El lodo era blando. Se hundió hasta tu tobillo. Te agarraste a una raíz. Diste el siguiente paso. Tu otra bota se hundió aún más. Y entonces la raíz a la que te agarrabas se soltó. Con un ruido sordo salió de la tierra. Perdiste el equilibrio. Caíste. No fue una caída fuerte. Caíste de rodillas y manos en el lodo. El barro frío te cubrió los pantalones. Te ensució las manos hasta las muñecas. El morral te empujó hacia abajo. Estabas atascado. Por un segundo te quedaste allí, de rodillas, en el lodo. El olor te golpeó. El mismo olor. El olor de tu cuarto. El olor del corredor. Olor a musgo, a piedra, a tierra antigua. El olor de ella. Y un frío profundo te llenó. Un frío que no era del barro. Era un pánico tranquilo, blanco. Recordaste la historia del arriero. El hombre que se había metido al monte a buscar la voz. El hombre que se había encantado. El hombre que se había sentado cansado y simplemente se había quedado. Qué fácil sería. Qué fácil sería.
Simplemente sentarse, dejar que el morral te pesara, cerrar los ojos solo un minuto. El aire era fresco, el lodo era casi suave, no más esfuerzo, no más miedo, solo paz, una paz fría. Sentiste el tirón de la montaña, la invitación de la tristeza. Quédate, parecía susurrar el olor del lodo. Descansa, ya no tienes que caminar. Moviste la cabeza. No, la imagen del hombre limpiando el corredor. La imagen de su esposa dándote la arepa caliente. La vida, el calor. Pusiste las manos cubiertas de lodo contra el suelo y empujaste, con toda tu fuerza. El barro hizo un sonido de succión, como si no quisiera soltarte. Te agarraste a otra raíz, una más firme, y te levantaste, lento, temblando. Estabas cubierto de lodo negro. Estabas sucio, pero estabas de pie. No miraste atrás. Cruzaste el derrumbe casi corriendo, resbalando, cayendo sobre una rodilla, pero sin detenerte. Llegaste al otro lado, al sendero firme. Estabas jadeando. Tu corazón golpeaba fuerte. Te limpiaste las manos en las hojas, pero el olor no se iba. El olor a montaña. Ahora lo llevabas contigo. Seguiste caminando. Por horas. El sol pasó de estar a tu izquierda a estar justo encima de ti. El calor era sofocante. El camino empezó a secarse. El lodo se convirtió en tierra pegajosa y luego en polvo. Los árboles empezaron a ser más pequeños, más separados. La selva profunda, la selva de ella, empezaba a quedarse atrás. Empezabas a ver potreros, cercas de alambre, eucaliptos plantados en línea recta, el orden del hombre. Y entonces oíste algo, un sonido que no era de la selva, el ladrido de un perro, lejano, y luego el rebuzno de una mula. Estaba cerca. El camino se ensanchó, se convirtió en un camino de herradura, marcado por las pezuñas de los animales. Llegaste a una curva y el mundo se abrió. Allá abajo, en un pequeño valle, había un pueblo. Un puñado de casas blancas con techos de teja roja. Una iglesia pequeña con una cruz de metal. Humo saliendo de las chimeneas. Era el mundo real. Te detuviste. Miraste el pueblo. Era la seguridad. Era el fin del viaje. Y una tristeza enorme te llenó. Una tristeza que te sorprendió. Miraste hacia atrás, por donde habías venido. Ya no veías el camino. Solo veías la pared de la montaña. Verde, azul en la distancia, cubierta de nubes. Era un gigante dormido. Te habías ido. Habías escapado, pero te diste cuenta de que en tu prisa por huir del miedo, también estabas huyendo de algo más. De la belleza terrible, del misterio. De la tristeza que te había hecho sentir vivo, que te había hecho sentir despierto de una forma en que nunca lo habías estado. Te sentías vacío. Te acordaste de ella, sola, en su grieta, en la oscuridad, esperando. Su soledad era tan inmensa, tan absoluta, que la tuya parecía un juego de niños. Sentiste lástima, una lástima profunda y dolorosa por la mujer que había perdido todo y que ahora era solo un pie, un lamento y una memoria de dolor. Levantaste la mano, hacia la montaña, en un gesto de despedida. Adiós, susurraste, y te diste la vuelta para bajar al pueblo. El camino era fácil ahora, casi plano. Empezaste a pensar en una cama limpia, en comida caliente que no tuvieras que comer en silencio, en hablar con gente. Y mientras caminabas, relajado por primera vez en 3 días, lo oíste, o creíste oírlo, muy lejos. Tan lejos que era solo una vibración en el aire. Hop, te detuviste en seco. Escuchaste solo el ladrido del perro en el pueblo, el zumbido del viento en los eucaliptos. Nada. Había sido tu imaginación, tu memoria, el latido fantasma. Sonreíste un poco triste. Claro, era solo tu cabeza. Seguiste caminando, pero ahora caminabas con un ritmo diferente. Tu pie izquierdo, tu pie derecho, tu pie izquierdo, y en cada paso la duda. ¿Era el sonido de tu corazón? ¿Era una rama que caía? ¿O era ella allá lejos, tan lejos, recordándote que podías dejar la montaña, pero que la montaña nunca, nunca te iba a dejar a ti? Entraste al pueblo. Las calles eran de piedra. Un hombre con sombrero dormía en una banca. Un niño corrió detrás de una gallina. Todo era normal. Te sentaste en la primera tienda, pediste una gaseosa, te la bebiste de un trago, fría y dulce. Estaba a salvo.
Pero mientras te sentabas allí, el sol empezó a bajar. Y la primera sombra de la tarde, la sombra de la iglesia, se estiró por la plaza. La noche venía. Y la noche, te diste cuenta, era la misma en todas partes. El frío de la gaseosa era un golpe de realidad. Era dulce, artificial y burbujeante. Era el sabor del mundo del que venías, un mundo de cosas hechas por el hombre. Te lo bebiste despacio, sintiendo el líquido frío bajar por tu garganta, un frío tan diferente al frío del agua de la quebrada. Te quedaste sentado en esa silla de plástico en la tienda de la esquina de la plaza. El sol se había ido por completo. El cielo era ahora de un azul profundo, casi morado, y las primeras estrellas, que en la montaña se veían tan cerca, aquí parecían puntos de aguja, lejanos y fríos. La plaza del pueblo era un cuadrado de piedras. En el centro había una estatua de un hombre con un libro, pero estaba tan vieja que no se podía ver quién era. La iglesia al otro lado era grande. Sus paredes blancas ahora eran grises en la penumbra. Una bombilla amarilla y débil se encendió sobre la puerta de la tienda y atrajo de inmediato a una nube de polillas pequeñas. El dueño de la tienda, un hombre con bigote que no te había quitado los ojos de encima, empezó a barrer el suelo de cemento. El sonido de la escoba era seco. Un ras, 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 que rompía el silencio. La gente del pueblo empezó a salir de sus casas. Sus puertas se abrían soltando rectángulos de luz amarilla a la calle. Caminaban despacio. Hombres con sombreros limpios, mujeres con chalinas. Se saludaban en voz baja. Buenas noches. Buenas noches, vecina. Te miraban de reojo. No te miraban con miedo, te miraban con curiosidad y con algo más. Estabas sucio. El lodo negro de la montaña te cubría las botas y los pantalones. Tenías las manos limpias, pero las uñas seguían negras. Y el olor a musgo y a tierra vieja, lo llevabas pegado a la ropa, al pelo. Para ellos olías a montaña, olías a selva. Y en este pueblo la gente vivía de espaldas a esa selva. La respetaban, pero le daban la espalda. Un perro flaco se te acercó, te olió las botas con interés y luego, como si oliera algo que no le gustaba, algo que no entendía, gimió en voz baja y se alejó con el rabo entre las patas. Entendiste que no eras bienvenido, no porque fueras una mala persona, sino porque traías el monte contigo. Traías el desorden, la tristeza, el misterio. Y este pueblo era un lugar de orden, un lugar de calles rectas y campanas de iglesia. Pagaste la gaseosa. El tendero tomó el dinero sin tocarte la mano. Busco dónde pasar la noche, dijiste. Tu voz sonaba ronca. El hombre señaló con la barbilla hacia una calle lateral. Donde doña Elvira. La casa azul de 2 pisos. Toca fuerte. Asentiste. Te colgaste el morral. Te sentías increíblemente cansado. Cada músculo de tu cuerpo pedía descanso. Te dolían las rodillas por la bajada y la espalda por el peso del morral. Y tenías hambre. El hambre de verdad, un hueco en el estómago. Las arepas que te había dado la mujer se habían acabado hacía horas. Caminaste por la calle de piedra. Las ventanas de las casas te miraban con sus luces amarillas. Olía a comida. Olía a leña quemándose, a plátano frito. Olores de hogar. Encontraste la casa azul. Era la más grande de la calle. Tocaste la puerta de madera. Tocaste fuerte. Una luz se encendió adentro. Oíste el sonido de unas sandalias arrastrándose y el ruido metálico de un cerrojo. La puerta se abrió un poco. Una mujer mayor con el pelo blanco recogido en una trenza te miró a través de la rendija. ¿Sí? Busco un cuarto, solo por esta noche. La mujer te miró de arriba abajo. Vio el lodo, vio el cansancio en tu cara y olió. Su nariz se arrugó un poco. Reconoció el olor. Suspiró. Pase, dijo, pero se quita esas botas aquí en la entrada y se lava. El baño está al fondo del patio. Abrió la puerta. El zaguán era limpio, con baldosas de colores. Te sentaste en un escalón y te quitaste las botas. El lodo estaba seco ahora y se desmoronaba en terrones. Las dejaste junto a la puerta como un par de perros sucios. Por aquí. Las seguiste por un patio lleno de materas con geranios. El aire olía a flores y a humedad. Al fondo había una puerta de madera. El baño. Hay agua fría, pero hay jabón. Te dio una toalla delgada y áspera. Entraste al baño. Era un cuarto pequeño de cemento. Una sola bombilla colgaba del techo. Había un jabón azul grande, de ese que usan para lavar la ropa. Te quitaste la ropa sucia, la hiciste un bulto y la dejaste en un rincón. Abriste la ducha.
El agua estaba helada, más fría que el agua de la quebrada. Te golpeó el cuerpo y te robó el aliento. Pero era agua limpia, agua de pueblo. Te frotaste con el jabón azul. El jabón olía a limpio, a químico. Frotaste tu piel, tu pelo, tratando de sacar el olor. Viste el agua sucia correr por el desagüe, el agua negra del lodo, el agua de la montaña. Te frotaste hasta que la piel te ardió. Pero cuando cerrabas los ojos, todavía podías oler el musgo. El jabón limpiaba la piel, pero no limpiaba la memoria. Te secaste con la toalla áspera. Te pusiste la poca ropa limpia que te quedaba en el morral. Doña Elvira te estaba esperando. Su cuarto, dijo. Te llevó a un cuarto pequeño en el segundo piso. La cama era de hierro, pintada de blanco, con un colchón delgado. Había una silla, una ventana que daba a la calle, y en la pared un cuadro de un santo con una mirada triste. El desayuno es a las 7, dijo. Y se fue. Cerraste la puerta. Tenía un seguro. Una perilla pequeña que girabas. Era un seguro de juguete. Te reíste sin ganas. Pensaste en el travesaño de madera del hombre. Esa barra gruesa, sólida como un hueso que separaba la casa de la noche. Esto no detendría nada. Pero aquí no había nada que detener. Estabas a salvo. La cama sonó cuando te sentaste. El colchón se hundió. Miraste la ventana. Afuera, la vida del pueblo seguía. Oías gente hablando en la calle, risas. Un burro rebuznó, y de la cantina, en la esquina de la plaza, empezó a sonar una música. Una canción de guitarras y una voz quejumbrosa. Eran sonidos humanos, sonidos de vida. Te acostaste. El cansancio era tan grande que era como una enfermedad. Apagaste la luz. El cuarto quedó en una penumbra. La luz de la calle entraba por la ventana, dibujando un rectángulo pálido en el suelo. Cerraste los ojos. Deberías haberte dormido en un segundo. Pero no podías. Estable y despierto. Demasiado despierto. Tu cuerpo estaba en el pueblo, pero tu mente estaba allá arriba. La cama era blanda, pero tu espalda extrañaba la dureza del catre. El aire olía a polvo y a las sábanas limpias con olor a sol, pero tu nariz buscaba el olor a tierra mojada. Y el silencio del pueblo era falso. Estaba lleno de ruidos pequeños. La música, las voces, el perro ladrando. Pero el silencio de la montaña, ese era un silencio de verdad. Un silencio vivo. Un silencio que contenía la respiración. Este silencio de pueblo era vacío. Te diste la vuelta. Te tapaste con la cobija delgada. La música de la cantina se detuvo. Las voces de la calle se apagaron. Una a una las luces de las casas se fueron apagando. El pueblo se durmió. Ahora el silencio era más profundo. Solo el ladrido ocasional de un perro. Y el latido de tu propio corazón. Bum, bum. Y en la pausa entre un latido y el otro, lo sentías. Hop, el latido fantasma. El recuerdo. Abriste los ojos. Miraste el rectángulo de luz en el suelo. Estaba a salvo. La puerta estaba cerrada. El pueblo dormía. Estabas a kilómetros de la finca, a kilómetros del corredor arañado. Pero ella no era un animal que pudieras encerrar con una cerca. Ella era una historia, era una tristeza, era el dolor de la montaña. Y tú la habías escuchado, habías sentido su frío, habías limpiado su lodo. Te diste cuenta con una calma helada de que podías haberte ido, pero te la habías traído contigo, no en el morral, no en tus botas, te la habías traído en tu memoria. Cerraste los ojos con fuerza, intentaste pensar en el sol, en el pueblo, en el camino de mañana, pero tu mente solo podía reproducir una cosa, el sonido hueco, el silencio, y el sonido otra vez. La noche en el pueblo, en la cama segura, fue la noche más larga de todas, porque te diste cuenta de que no había travesaño de madera lo suficientemente fuerte para cerrar la puerta de tu propia cabeza. El sueño nunca llegó, o si lo hizo, fue un sueño tan ligero, tan lleno de imágenes grises, que no trajo descanso. Te la pasaste dando vueltas en la cama de hierro, el colchón delgado arrugándose bajo tu cuerpo inquieto. Cada vez que cerrabas los ojos, veías el corredor, veías el lodo, sentías el frío. La noche del pueblo era una noche delgada. La luz de la calle, débil como era, siempre estaba allí, impidiendo la oscuridad total. Escuchabas los ruidos de la civilización, un perro que ladraba, el motor de un camión que pasaba de largo por la carretera principal, el canto de un gallo solitario que no sabía qué hora era.
Echabas de menos el silencio real, el silencio de la montaña, que era tan profundo que podías oír el latido de la tierra. Este ruido de pueblo era solo, vacío, y en cada pausa entre un ladrido y el siguiente, tu mente ponía el sonido. Hop, el latido fantasma que te habías traído contigo. Finalmente la luz de la ventana dejó de ser un gris pálido y se volvió blanca. El sol había salido, y entonces sonaron las campanas de la iglesia. Un dong, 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 fuerte, metálico, real. Eran las 6 de la mañana. El pueblo despertó de golpe. Escuchaste puertas abriéndose, voces. El olor del pan recién horneado empezó a colarse por la ventana. Te levantaste. Te sentías más cansado que la noche anterior. Te lavaste la cara con el agua fría del lavamanos del cuarto, un agua que olía a cloro. Te pusiste la ropa de ayer. Estaba rígida por el sudor seco. El olor a musgo y a lodo se había mezclado ahora con el olor del jabón azul. Era un olor extraño, un olor que no pertenecía a ningún lugar. Bajaste. Doña Elvira ya estaba en la cocina. El sol entraba por la ventana, iluminando el polvo que flotaba en el aire. Olía a café y a huevos fritos. «Buenos días», dijo ella sin mirarte. Te puso un plato en la mesa de madera. Huevos, una arepa grande y una taza de chocolate caliente. Comiste. Comiste con hambre, con la necesidad de llenar el vacío. La comida era buena, era real, era normal. Pero te sentías como un fantasma sentado en esa cocina soleada. Terminaste todo. Le pagaste el cuarto. El dinero pasó de tu mano a la suya. Ella lo guardó en el bolsillo de su delantal. Fuiste al zaguán. Tus botas estaban allí, donde las habías dejado. El lodo se había secado. Ahora era de un color gris pálido. Estaba agrietado. Eran como 2 pedazos de la montaña que te habías traído. Te sentaste en el escalón y te las pusiste. Se sentían duras, como si estuvieras metiendo los pies en 2 cáscaras de piedra. Te las amarraste con fuerza. «Que le vaya bien», dijo doña Elvira desde la cocina. «Gracias», respondiste. Abriste la puerta principal. El sol te golpeó. La plaza estaba viva. Mulas cargadas de bultos. Niños corriendo con uniformes escolares. Hombres leyendo el periódico en una banca. El mundo de los hombres, ruidoso, brillante y real. Viste una chiva, un bus de escalera, pintado de colores brillantes que estaba estacionado en una esquina. Tenía el motor encendido. «Para la capital», le gritaste al conductor. «Ya salimos, súbase», te gritó de vuelta. Era tu salida. Caminaste por la plaza. La gente te miraba las botas. Te miraba la cara cansada. Pero ya no importaba. Te ibas. Antes de subir al bus te detuviste. Miraste hacia atrás por donde habías venido el día anterior. La calle se convertía en un camino y el camino subía. Y allá, en la distancia, estaba la cordillera. La montaña. A la luz de la mañana se veía hermosa. Era de un azul suave como una acuarela. Las nubes blancas tocaban sus cimas. Se veía pacífica. Se veía normal, como cualquier otra montaña. Te parecía increíble que allá adentro, en ese azul tranquilo, existiera una grieta oscura, una cortina de agua y una tristeza tan antigua. Te quedaste mirándola un largo rato. Era como despedirse de alguien que nunca volverías a ver. Subiste al bus. El motor vibró bajo tus pies. Te sentaste junto a una ventana. El bus arrancó con un estruendo y la música popular empezó a sonar fuerte en los parlantes. El pueblo empezó a quedar atrás. Las casas blancas, la iglesia, la plaza. Y luego, el bus tomó la curva y la montaña desapareció de la vista. Te recostaste en el asiento duro. Estabas a salvo. Ibas a casa. Cerraste los ojos, arrullado por la vibración del motor y la música fuerte. El cansancio por fin te estaba ganando. Y mientras te hundías en ese sueño pesado en la oscuridad detrás de tus párpados, en el ruido del mundo, lo sentiste. No era un recuerdo, no era un fantasma, era un ritmo. El ritmo de la montaña. Hop, era el latido de tu propio corazón. Abriste los ojos. El sol te daba en la cara. Ibas rápido por un camino de tierra, lejos, muy lejos. Pero lo entendiste. Habías limpiado el lodo. Habías dejado la casa. Habías bajado de la montaña y habías dejado el pueblo. Pero ella se había quedado contigo. Ya no era una leyenda que te contaban. Ya no era un cuento para dormir. Era tuya.
Te habías convertido en uno de los que sabían, en uno de los que habían escuchado. Te recostaste de nuevo y por primera vez en días sonreíste. Una sonrisa pequeña, infinitamente triste. El viaje era largo y sabías que por el resto de tu vida, en cada noche silenciosa, en cada pausa de una conversación, en cada momento de calma, una parte de ti estaría siempre allí, en la oscuridad.